il giuramento ritorna col credo mi guarda sott'occhi un bacio le chiedo mi fissa negli occhi con occhi sicuri e vuole che giuri o molle trifoglio o mani di cielo che bene ti voglio ti giuro sul cielo solleva la mano mi dice è lontano che sete di baci morire mi pare ah come mi piaci ti giuro sul mare riflette un secondo mi dice è profondo biancheggia sospesa in fondo al tratturo la chiesa ti giuro fin sopra la chiesa sorride bambina mi dice è calcina il fieno ci copra ah tamo di fiamma ti giuro fin sopra la testa di mamma mi guarda supino mi dice assassino mi ride ma poi si piega mi inganni ti giuro se vuoi bei belli vent'anni solleva lo sguardo mi dice bugiardo ciao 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 Grazie a tutti